Nunca entré por acá. Paisaje protegido, Loma de las Tapias. Vamos, vamos, ¿qué onda? Es un área protegida natural, lo que están haciendo los señores ahí, las camionetas, los cuatrocientos, las motos y todo. Eso es lo que no hay que hacer acá. ¿Dónde me estoy metiendo? No, me estoy metiendo. Nunca me había metido por este caminito, no tengo idea de dónde va, no tengo idea hasta dónde se puede llegar. Pero bueno, hay un caminito. Los patinos nada más. Oh no, ¿dónde me metí? Esto ya lo vivimos. No, de nuevo. Algún día voy a tener una moto para meterme por acá, pero bueno, claramente